צדיקים האבן געזאגט, שטייט ורפא ירפא מכאן שניתן לרשות לרופא לרפאות, האבן צדיקים געטייטשט א דאקטער האט נאר רשות אויסצוהיילן, האט נישט קיין רשות צו זאגן דו קענסט שוין נישט און דערנאך, האט נישט קיין רשות אויף דעם, קיינער האט אים נישט געפרעגט. דער הייליגער מאור ושמש שרייבט, כ'האב געהערט פון הייליגער מרדכי נשכיזי, אז דער כח פון אמונה איז אזוי שטארק מען קען טוישן טבע, ער רעדט נישט פון צדיקים, א איד מיט אמונה קען טוישן די טבע, און אלע צדיקים, דאס איז די עכטע עכטע, דאס איז די ערשטע אני מאמין, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט און קיינער איז נישט בעל הבית, נאר דער אייבערשטער איז מחליט ווער ס'זאל לעבן, מי יחיה מי ימות, דאס איז די ערשטע אני מאמין, מ'דארף עס אבער חזר'ן, בפרט מ'הערט פון א דאקטער ס'איז דערנאך, מענטשן דאס טייפט נישט אפ, וואס ביי יענע מחלה ווען די דאקטער געבט אויף זעט מען אז תפילה העלפט נישט, ווייל ווען דאקטער האט אויפגעגעבן האט האט די משפחה אויפגעגעבן, מ'דאווענט נאר יוצא צו זיין, מ'דאווענט שוין נישט אמת'דיג. פאריגע וואך איז אוועק א פרוי, א חשוב'ע פרוי, Mrs. צימער זכרונה לברכה, איז געווען איך מיין 41 אדער 52 יאר אלט, פארציילט מיר די משפחה א cousin א שוואגער מיינער ציילט מיר אז א cousin ציילט מיר אזא מעשה, ביז יעצט האבן די משפחה געוויסט עפעס א מעשה, מען האט נישט געוויסט בפרטים ווייל מען האט נישט געוואלט דערציילן, די נס טאר מען נישט דערציילן. איר טאטע, די פרוי פון איר טאטע הייסט רבי אלטער יודל בערקאוויטש זיין געזונט, בן רבי שבתי מרדכי בערקאוויטש. רבי שבתי מרדכי בערקאוויטש איז געווען א מנהל התאחדות הרבנים יארן לאנג, און רעדט פון דרייסיג פערציג פופציג זעכציג יאר צוריק, און ער איז געווען א תלמיד פון סאטמאר רבי זכרונו לברכה, ער איז געווען זייער א נאנטער תלמיד און זייער א געטרייער תלמיד און האט אסאך געהאלפן געווען א איש המעש א מורא'דיגער טעטיגער מענטש ווען יעדער ווייסט ווער ס'איז יא סאטמאר חסיד ווער ס'איז נישט סאטמאר חסיד אז סאטמאר רבי איז נישט אריין געגאנגען אין לעבן צו אסר'ן די בחירות אין ארץ ישראל ער האט געהאלטן אפילו דו שלאגסט דיך מיט די מדינה ביסט פון אינעווייניג ביסטו part פון זיי ס'האט א חלק אין די מדינה מען קען סאך מער אויפטון חוץ וואס מען טאר נישט שרייבט ער מען קען אויפטון מער פון דרויסן כ'גיי נישט יעצט אריין אין דעם אבער ביי אים איז עס געווען געגאנגען בנפשו אז צו אסר'ן בחירות. איז דאך געווען אנדערע גדולי ישראל וואס האבן געהייסן גיין חוב קדוש, איז רבי שבתי מרדכי בערקאוויטש האט געזאגט פארן פארן סאטמאר רב זכותו יגן עלינו איך קען צוזאמשטעלן קול קורא פון אסאך רבנים וואס צו אסר'ן די בחירות וואס שטייען מיט מיטן רעבן. רבי שבתי מרדכי בערקאוויטש איך וועל עס טוהן, איך וועל עס ערלעדיגן, איך וועל גיין צו רבנים, איך וועל ברענגען א קול קורא חתימות פון רבנים, איז ער ארומגעגאנגען צו קאנטרי צייט, ער האט זיך מוסר היינט אין קאנטרי דעמאלטס איז געווען קאנטרי נאכנישט געווען די seventeen איז געווען די old seventeen ס'איז גענומען אפאר שעה די וועג איז ארום געקלעטערט אין די countries און ארום פון רב צו רב פון קאנטרי צו קאנטרי האט געברענגט פארן רעבען א קול קורא פון די אלע רבנים פון דעמאלטס וואס האבן גע'אסר'ט בחירות און ער האט געברענגט פארן רעבען די רבי האט אים געזאגט שבתי מרדכי איך וועל דיר עס קיינמאל נישט פארגעסן אזא הבטחה איך וועל דיר עס אייביג געדענקען איך וועל דיר עס קיינמאל נישט פארגעסן. ס'איז געקומען פאר 31 יאר צוריק, די פרוי וואס איז יעצט אוועק, די Mrs. צימער איז יעצט אוועק, איז געווען א ווייבל פון 21 יאר, האט מען איר diagnosed מיט יענע מחלה, אין 21 יאר נאך די חתונה, diagnosed מיט יענע מחלה, און די דאקטער האט געזאגט אז ס'איז אזוי גרויס ווי א גרעיפפרוכט, לא עלינו, די מחלה איז אזוי גרויס, זיי געבן אלס א משל, א הגדרה, ווי א peach, א טוב, ווי א גרויס ווי א גרעיפפרוכט, זעקס וואכן האסטו צו לעבן, נישטא וואס צו רעדן, נישטא וואס צו טון, ס'איז א שאד צו טון, ס'איז א שאד צו קומען, נישטא וואס צו טון. דער רבי אלטער יודל בערקאוויטש איר טאטע האט עס פארציילט פאר זיין טאטן רבי שבתי מרדכי בערקאוויטש, און ער זאגט אונז פאר מיר מארגן דריי פארטאגס ארויס צום ציון איך מיט דיר, דער טאטע מיט דעם אלטער יודל און זיין טאטן רבי שבתי מרדכי האט אנדערש געשאט, געגאנגען זיי זאגן קיינער זאל נישט וויסן, א נס למעלה מדרך הטבע איז בעסער אז קיינער ווייסט נישט. אויס דריי פארטאגס אויס מיטן ציון, האבן געזאגט תהלים פון צדיק וואס קוק זוים, נאכדעם גייט רבי שבתי מרדכי צו צום ציון הייליגער רבי, האט פארשאפט די קול קורא, האט מיר דער רבי געזאגט האסט מיר קיינמאל נישט פארגעסן, איך האב קיינמאל נישט אפגעבעטן די הבטחה, מיין טאכט מיין אייניקל איז א ווייבל פון 21 יאר, זיין מאמע דארף נאך האבן קינדער, יעצט בעט איך אפ די הבטחה, דער רבי זאגט זאלסט קיינמאל נישט פארגעסן, געגאנגען צו נאך א דאקטער נאכדעם, זאגט די אנדערע דאקטער אזוי, איך זעה וואס ער זאגט, איך זעה, איך זעה, איך זעה וואס ער זאגט, ס'איז גרויס ווי א גרעיפפרוכט ס'איז אמת, אבער מ'דארף קענען ליינען א CAT scan, א x-ray דארף מען קענען ליינען, איך זעה אויף דעם CAT scan אז ס'איז נאך אינגאנצן פארמאכט, איך קען מיך נישט אויס ברוך השם מ'זאל נישט וויסן אויף אלע גוים, אויף אלע גוים, אויף אלע אידן זאלן אויף ירושלים, אויף אלע זאלן, אלע מאכן זאל גיין אויף אלע גוים, ס'איז נאך אינגאנצן פארמאכט, מיינט ס'איז נאך שפרייט, מיינט איך קען עס מיט א surgery ארויסשניידן און ארויסנעמען. דארף נישט קיין, מ'דארף נישט קיין, מ'דארף נישט קיין קיין שום chemo גארנישט. איך זע עס, יענער יענער דאקטער האט געזאגט זאגט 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 יא, יענער האט געזען ווי גרויס ס'איז אבער איך קען בעסער ליינען, איך זע אז דאס איז נאך ס'איז נאך פארמאכטע זאך און ס'איז נאכנישט צושפרייט. ער האט געמאכט א surgery האט עס ארויסגעשניטן, די פרוי האט געהאט 14 קינדער נאך, 14 קינדער האט זי געהאט, ס'איז יעצט צוריק געקומען ביי די פופציגער איז צוריק געקומען צוריק געגאנגען צום ערשטן דאקטער נאך אלץ א גרויסע דאקטער דער דאקטער דער ערשטער דאקטער פון דעמאלטס זאגט ער דו לעבסט נאך שרייט ער קולות דו האסט געדארפט שטארבן פאר 31 יאר צוריק דו דארפסט שטארבן דו זעסט דאך איך לעב איך האב געברענגט 14 קינדערלעך אבער יעצט איז צוריק געקומען ביי די 52 צוריק געבן די נשמה א כח מען דארף מיר גלייבן מענטשן פרעגן זיך פארוואס מיר געשעט נישט די מעשה קיינער האט קיינמאל נישט פארזיכערט אבער דאס דארף מען וויסן דער דאקטער האט געזאגט האט ער געזאגט דא א איד א צדיק אין ירושלים הייסט רבי יצחק סגל א בעל יסורים א בעל צדקה. שוין יארן וואס ער בארגט זיך מיליאנען צו טיילן פאר אידן צו עסן ארעמע משפחות אין ארץ ישראל, ער שרייט אלץ ביי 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 ביים דאווענען אמר אוהב, ער גייט אלץ יאר פסוקי דזמרה דארט ביי אים אפאר שעה, אמר אוהב שרייט ער, אמר אוהב האט ער געזאגט! וואס האט מען געזאגט? האט ער געזאגט! האט ער געזאגט! רבי יואל קליין דרייט זיך אסאך ביי אים, רבי יואל קליין. איז געווען אמאל א מעשה, רבי יואל קליין דער גרויסער זינגער, דרייט זיך ביי אים אסאך, ער האט געמאכט א ניגון אויף דעם, אמר אוהב האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, מען זינגט עס דארט. איז געווען א פרוי אין טבריה, דאכט זיך מיר, פון טבריה צו בית שמש, האט אויך די א יאר צוויי צוריק מיט איר diagnosed מיט יענע מחלה, ס'איז דערנאך, ס'איז דערנאך, האט זיך מ'האט זיך צוזאם גענומען דארטן און מ'האט געזינגען דעם ניגון, מיט אים מחזק זיין, מיט זיך מחזק זיין, משפחה מחזק זיין, אמר אוהב האט ער געזאגט, די דאקטער האט געזאגט, און זיי האבן געמאכט א זיי האבן קאלט געהערט זיי גייען מאכן א סעודת הודאה ווען די פרוי גייט זיין געזונט, און אזוי טאקע איז זי געזונט געווארן, מען האט אמונה, אמונה איז די שטערקסטע כח אויף די וועלט, מען טאר די גרעסטע נסיון איז מען זאל נישט פארלירן די אמונה. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.